Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along langponlongji lake non kevangji Ser Production ahin pen kabonda ponji a video album amen lake Nemekkri Abu. So tangte laso video aputhak le pini ke full detail chethan nam-ik sinang. Laso video album along cheparjan ponji abangpi abangphu atum amen lake Karbi Anglong along pen nongnam chethangklong lapen Karbi video album along cheparjan theknei Thare Prince Engleng lapen Thare Prince Ronghang lapen Sami Mirbin Teronpi atum pensi cheparjan pon-ikpo. Lane kithir kluk asengve nangsi atiri nangkepathe ta non ave nese kareng ne dokok nang nephan puan kakhinde. Jongsi ne hotur chemanji pute kanghon do pu chekro. Laso alun along kelun pon alunsepo amen lake Karbi Anglong along pen nongnam chethangklong lapen Karbi video album along cheparjandun thek abangphu lunsepo Chingbai Tisso pensi lun ponlo. Laso alun aphan ketok lapen ati-out kepi abangphu amen lake Chingbai Tisso. Lapen laso alun aphan music director mate music kepi abangphu amen lake Horen Tokbi. Laso video along producer amen lake Prima Teronpi. Nanglitum prapjin pen laso video Ser Production YouTube channel along langponlong dappo. Nanglitum jongsi video langmesen pulote video aphan like isi pira lapen share-ik tha. Lapen puthot next a video along le chetong-ik thunang. Kardom.